Ulangin. Gitu. Sudah terlalu lama sendiri, sudah terlalu lama aku asik sendiri, lama tak ada yang menemani. Vivin, ada minum nggak? Oh, ada, bentar ya. Mau dong. Nih, makasih ya, Vin. Iya. Vin, ada makanan nggak? Wah, adanya cuma cemilan. Mau dong, nggak apa-apa deh, cemilan. Bentar ya. Iya. Wah, Nih. thanks banget ya, Vivin ya. Enak banget loh, Vin. Makasih banyak loh, Vin. Vin, minjem uang dong, Vin. Hai, Vin. Tahu nggak sih? Apa tuh? Kenapa, Vin? Oh, nggak ada. Kenapa tadi? Tahu nggak sih? Cerita itu. Kenapa, Vin? Enggak, kenapa. Terus. Si Dion putus. Putus sama si Jihan. Aku pergi bentar ya. Hai teman-teman, itu dia tipe-tipe batuk versi Muffin Story. Jangan lupa di like, comment, and subscribe. Jangan sampai ketinggalan video-video kami berikutnya. Muffin Story, berbagi cerita dan informasi.